Tinjiti pi boss Gambia ni utan Gambia ban tefiki piten un tandi the mas ngunungun taja nguanti pli September unda wulindum boss di bichi manjako ni yitin tandi John Bass ni Suzanne Correa unda lila mbërëmbin sarre bi puita rende di bichi manjako antare wunda karinde bichi bi mebi wunda ka kurinde bichi bi mebi aci affaire ka yanku chak bay ngris ka jawul independence da barang Baramak Susan wa wunda kanya kana umchiun ka yanku chak umdi uchak ki yankarun kaja piyanku uchak di nyamba babu katijwel kajaka wi kanum ba ingris kaja independence wulkaw chiti butni nanto ni mlesi kajaka John Mendy. John Mendy wunda ulum bosi bichi manjaku. Mawlin boss nda Baramak timji kajaka John Mendy malila mak binji bibing tanditi di bichi manjako. Of course wunda mene mlila John Mendy mamebi chi kalil tadi baitinyi manjaku nunchu John Mendy anachi nyani mlesi ajuk political science the university achuchitink legi karo master sul di international relation ni but nanto ni mlesi achinapat nan juti na chibutri university kajaka sang Mendy sa Mendy wunda ulum boss di bichi manjaku. Am Baramak John Bass malila mbiyam bibing tincere di bichi manjaku di ureru Gambia pijipana ondo independence wechunka yangu chak. Baramak nanto esang kombi undula bunka lentin rekti kawantu bichi undaka jipana uchak umdu yankaru aba yetinja butu ballon uchak wimlesi ya walkinja achitika mbang tirinka jaka Guinea Bissau bro independence bukul ngunu gamparnging ti usimi umparing di ti uchak Gambia tibut abarona bu bi di basse. Biba yang bi uchak ni legi aching wanung tajang bakar ni kanya da jungu tup ni koi di bunont ban chibing di basse jaka tengu kongandolangi mba jaka wite jaka neji tibichi da jungu tup independence Guinea Bissau di basse. These are my things, these are your things, these are the fundamentals, these are the things, these are my things, these are your things, these are the fundamentals. Mlile minti jimitinta, ngwanu gantajang bakar ni ngwanu kanyan, babu kijine bisabu ka karo festa independence bukul mlile mundu tiji mine semba tirek mew koyon ko nyane ko nyan babu kijine ba kimeke kuma manjaku meke mo citi Gambia ba ci kiti basati ba ci libling ya kay matiru nunta manjaku koy ba bofiti o kam jine bisa ka ba kimeke kuma bu pona ruko ngini yo bukul atepe niaji ribreng akam ni baba pa barombo ko yen ko chaka bukul ndika puri karu timba kul ben chumbeke bi Lorenzo Gomes, Julian Lopes, Agostinho Cabral, Casela, Buchum, politicamente kul. Sako Vaz, manjaku baki meke mokama pa independent Guinea Bissau Buchum. Ma ci so manjaku son kama bukul. Babu ki jine tun tembo kunkuma koy baba bu kuroy banyan. Lile tu bukul. Aba niya jibrenga kama baba bu ngwano taje ne wano lole. Aba babu penang angi chakanja. Koy manjaku ngalu intete pobos Gambia te. Manjaku antur manjaku nchikiti Gambia tiki chitu base chitu banchikiri Serakunda chitu banchikiri Birkama manjaku kabarombo ko bofulingo ko chiba lole pam nanjaku rek nanjaku kuruko bukunati yu mbukunati jine yu nchi manjaku rek jine rimponero konji client yu poti mek bandoki nata babu ki jine bisa banchikiti ti Gambia ti mun kangron joka bof njeka chiba lole ndike ten pa bi nguruko legi ngi citi buga Ecowas cit Nigeria na Senegalese na Gambiano Mauritania Guinea Conakry Senegal Côte d'Ivoire Liberia Mauritania Cape Verde nga kangron jaka bof o pot da kangron ka bof jaka ci bolole kondu wini tiba center undo lila mak banyana pani banyambi kindu kin bling grasa ngi gicangi ndumbi bu pone bofti independent Guinea Bissau on ko joba ko kuma da baran on do lila mak alila nin was pour kawe comme programme unit pikal kawe independence Guinea Bissau ro de Gambia nkati be njik jabe sa o ci lila ri banya lila bling. Na Bukar ne men ciya Bukar Guinea Bissau ncidi Gambia ti akoy ka bandi ke tenku oro koro wolde Guinea Bissau no ndika mar api kaloro do de baseti pour na bok Guinea Bissau non ci de baseti on ka ci libling on ka mekuma on we ci nunja pour njaka lila nar ujobo tin wasu wonde bling nyakati bin ko jobul barar nya lila kalo war kalo on ka lila kilo barar am banja ku cosanun sa rote ci kalo on ka joko mon ka yade cosanu barari kon Gambia bo kakaye bo ki do barari on kati be on ko jama cosanun kalo on ko kuma on ka rawul no base wor ka joko mo barari ndes banjaku boci te banjaku dina de independent nati bo nata ron place pouvoir bo nata do place mai pour Guinea Bissau ka yawru bo nati dina do leru kam bo kama na ko eru ka ci barari leti ci tu leru kam aru ka ci leru me ba nyabili njaka pani njaka jobitan was njaka ci war bilinga am manyanan baytinji banjaku bon cibiti pour njaka cili njaka tiju wasu lolo njaka moblar njaka be kuma bay ucaaki njaka yabru ngala citi de Guinea Bissau citi Gambia ti kaya bururi tinje citiri nyanu wini jang wi ne bug na jaku jam mobu lar bi amer ko jokuma mog na jaku dika fur te nya met sa bay bug na jaku nje on futer te njari ka fur ka loka njaka mobu la njaka tu wasu lolo njaka be Gambia kaya buru Guinea kaya buru njaka ro wasu lolo bling njaka mobu lar war. Baramak baytinji bingu wite binga kak ka yanku chaka lil indu wimbu kunku ba sintarun wasa tukul mak a susa ka koro ba ingris kaja independence pa beno ri nyamba babu alil mak alil njewi mbukunku baytinji manjaku nda windi utele bi kabuka manjaku company ki dijine ba tefri Gambia ba ciri pupi ba malili kul bi mebi bi yanku chak kul di ba babu atiu citink na tasu me ci nyani me jonu yepar antari man tiji ba nyam ki meoki ba ci ba jugu mentari mangal pu me wey ci won ka yanku chak ma wit sari nan toy jon ka jolu jon wey ci won ka yanku chak jon wi ci na jugu mentari. All right, Baramak, kayanku chak patch kom kon uchak aro chirika nyanya nyambande yanku nulul na nyanka ka wite yanku wol kak. Kom uchak Africa uchi jine aro chiri nyam baboka di uchak muntakum baboka bikiri bosu muntakum. Aba babu bande be yanku na bokulu chak or mandari uchak ba temte ba winte ba mene ulera bande pa bokul pi yanku butu chak bokul mandar bokuru tukandu chak bokul bangal bi uchak pa puchi me ko njali rewe we gamba babu buka bari uchak buka bike yanku chak ja parce que anja karuka kaman ka kaman piyanku wal ka wa parce que ko nja kan ko ngam nja tijingol lu chak nja pramba cheti mak du tiya so babu ngal butu pram muntam pu jak pul butu ka lemp na uchak bukul butu parce que uchak tiya ci tas interest wal so ba bandi baro kan jafu ba fal ba teminja ba yano fo sakak ba yank na njaw chak tulu tupu tupu terburu dinga wanu tiburu a ba tingu ba ba nya kas ba nya wanta ba jot ba kamam pa yanku uchak chunga yanku chak ka to manan kin ke pichi bara nan to e John nan to e sang kombi John dula natandek na jawma bro yank nin chew chak nga kamangi yank njiriñ ka yanku chak di nyamba babu petijinawol di nyenu um di ukari njaw kom Africans. Ya Baramak John Bass kombi John Jabung kayanku chak Guinea Bissau ora ciri nyamba babu Portugis ronci general Guinea Bissau kamante ba yankul kayanku chak aci koy me aci peme beno kenat ke jalegi manka benji chung kayanku chak so nyano cim yanku chak aci ngulwang gandogi kayana ri nyamba babu bleng tu wika jeji nungul ben wika jo legi koy ko mandara wondu chak ji ingru chak ku yanaro way ku ingi chak ngulon te legi jo banya Africa wala Guinea Bissau Gambia bianki independence ko way te legi ngoma ka ronglo te akang ngimegi nyaka rongul Fok nyaka e parwa babu umdi nyakuro andes u ci pour putepandu chak boro. Waye ngluang nguchumal ngukolem na chak banya. Nyaka jeju ku nyaka okay ngluang nyakulem no. So kayanku chaka ci koy mewi ka puri juraru mak puri putepandu chak boro because ngemeko lene ci ngeberulo babu kamandaran uburu kul. Uburu me ka puri putepandu kul bur waye ka puri pu njerinyi dikal ciri njerinyi nya maka ci nar njeriñ ba babu. Waye ci miyanku chak kuy ne ngluang muntango koy ku rohe bakroren ka ci pour njeriñu ni njeriñ banyan wol chunka yanku chak. Bara nan toy mawiteri wi susanko tis jon mendi o cingal ka chok bi ngi cebongo kajaw ngoro kap berar afrika ri nyamba babu parce que ngayanku chak njakat njeri ngi citri ka andu ben jabru Njachiri put buron kotis ma puri pija parce que chim do tenu leru chak nyanka puni comme na file ne bandri metu ci kat uchaku nuru mandaru nuru tu lempu me baluru lempu monton ka jakul ka tapandu chakul. Yenkiri ma puri pija ko njaka lempi ku lempi ru chakinja karu kari fu bosinja jaka jakul jaka lempi na jaka tembutu winjangal bu chakinja pu lempi na wutisa ko fo so monton non ko blegi nja kawli yenkiri comme ton tunja on nja cibru pu tep cibru te kang chaka begiti afrika ci ci pamba mak fiar ne jaka fe ro fo sa na baram mak nan toy john baram susan jaka wite ti nan toy sang baram man jacob ling ban ci kindi peteno no ndajon ka janan debati bo fat ma ci citing fok jaka ying ilang ko ting jaka yingliaf jaka yani kan tekluwas jaka wite jaka citibi cin an debati bo fat. Merci population Manjaku di Gambia. Manjeri tena kawulku mu forza. Mambia, viva Manjaku. Diburu, joy. Kande Manjaku, manjena chibanolia. Kande Manjaku, manjena chibanolia. Katela dikautla dunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Kande Manjaku, manjena chibanolia. Kande Manjaku, manjena chibanolia. Katela dikautla dunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Manjaku chibanolia, miruki pupatlamu. Oh, chibanolia. Oh, miruki pupatlamu. Oh, chibanolia. Oh, miruki pupatlamu. Manjaku chibanolia, miruki pupatlamu. Chiru, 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 miruki pupatlamu. Chiru, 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 miruki pupatlamu. Manjaku bandino, chibanolia. Manjaku kayubo, chibanolia. Manjaku basera, kujabi pasiva. Manjaku baba, chibanolia. Jose Mario Vaz, kaya ni ruta manjaku jafura. Uchaka na tuwa kule. Pan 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 pan. Viva Manjaku, Manjaku kanya di roots, uchaka kanya di roots, kanya di roots. Kande Manjaku, manjena chibanolia. Kande Manjaku, manjena chibanolia. Kantela nikautla dunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Kande Manjaku, manjena chibanolia. Kande Manjaku, manjena chibanolia. Kantela nikautla dunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Manjendo, chunu suchakinja. Da baramak bingu wite manka aya Mario Vaz man fiar nan jakku womo mobri Guinea Bissau wamti basi mbam parbi ke ling tingwanu ntajang bak ni kanya anan jakku tef wolingiro jaw jakanya man jakku jatru ko fet parce que ngi jaw mang lep susat ka koraban dinga nafa njiriñ ba lur kayanko chakri nyamba babu. Balur ka yanku chak di nyamba babu ichun ko winne uchim yanku chak di nyamba babu kuinne na babu kate ka jo inkrim karom piandar di ba metu chaku ma wini mewi bukondi uchaku kanonu chak mkalegi katebki meki knat kijipam primpi mepi kija uchak nji inkri ngalu wul pint ngluwangi ngi ngal ngungu uchak nji piandaram mkatem chirbu fetinya wi chun di burum. So wuli chumbalur bi mebi a lil mak ci miyanko o jako am wi ruko kana dina ñaam wi piciri ba fetu ñaam wuli chumbalur bi mebi gi juku yankirul baramak susa mananto jon me wonji na susa onda ci ba jokki kol ni ba miki ma yitinja ko kimlesi ki tef bot bu ci kimbaninja tiyu citing comme wiri university we ko em jokko te legi moma ka jokko tand Gambia sani pubos umundo blenga to ni nanto e sangbot ma umdi banyanjare ko kam pour piyanko o chak ka kamar ka yanko chak banyam pour kam i jare rembal njering kam mo ton chon do tomi chon ka yanko chak na balon ka tu fosa bu ka kam nu fosa bu ka tuinya comme jine ba ci bunkunko balon ka yan negoso ka tef comme Gambe ba yank bi chak tef ne ba baaw ba jipa ne bokul ba ci ba ka conference ba jaba tef bu ka jipa bu ka jaw lera ban pon bi yanku chak na mwindi jine comme ton citri jine parce que ba portugais tendat ba jine lu tu lai pa bokul bu china bu jonko pok bokul tu prim bokul re ko me enda du chak so koy ba kay bang chum pro fosa bang bu ka kama bu ka yank du fosa bul kam jine di ya buga bunta na bro puri butu ya buga bici na buga bici bukat bulu bu jaba njako job nya di chupula man ka par bi plantaner so ba ya na bi plantaner nga yank na ucha baranantoy jona jawma manjako jaba ba rich pula man ki ana plantaner parce que balon ka tu force buka kama buka yanku chako lere babu poku ipitep balon ka tef bici di on tabalo buka falar ni babu te buka wolu bukul ucha bukul kom Gambia nete kama mangi chak ngolo na kama jineb sawa kama mak ikata jawma pebanyang mil pajini ulom bikim leswiki bichat ni gmil ngmakir ngim les ngeti uleru kam betakmb wejere wonu tiji koy am baramak nantoy jon uchim ten war am kayanku chak Gambia kamana ta chuchar Gambia kakata kibe jey ko ni pen ba picha ni ba babu ku ya ni ukul ku ya ci ni ukul ong ku pamte ba band piangu chako kol ba ci min jine bisa bu teban ka kata nor puriret comme bi jon jabung aja ngal piana plema ni ganki ana plantaner so onkri bororo so betem ni ka kata ba wine legi buga cit bu ngalat pu ber bu ngalat pu ter ko ba jakuma legi buka nata bur buka yanenya onkri jine nata no yanenya because len mon do ba portugais bu ngalat pu ber konci remetu jine wing njeri ndan ci metu jine ni koy jine kay wol ka mu ngalat bu beru caak bu ko tis ka jine ba nya jine tep teorom ba mekalone ti natata ngiana tay nya ba nyambi ke breka beru caak nya ka baru ka nata ba jeji nya ba jeji ngare ba kamante ba portugais ru puri pitobru kamaru yank kaw caako ku lega yank independent ko mandaran koy ba ngali nguluwangi ba ngali ngul ngi bu ko tumondol baramak nan to sang susa mfiar ne njang yelanga tiji ni njang ba african uro chitinji bi uchake jadna mingi baba bo witeo mfiara gilan ka tiji ninja uchi giyandar ni ke me kalal na simbati ma uchi nglalat ba na simbati ang tu kowi mewi wulwim ngalung o karanyangu kaw wasulu kemene o chaki jadi ka purir pia brung bababu ngweja tingi balemp nangi te ba tu chaku kul puara bi warabung njari Afrika ngitiji ba nyamba ki me ngwimba nyamba wek bi ki meo ki bi ba kamamba wek di Afrika mwimbu kul di Ghana ba nem bi jet legi ba ci ba jugu me so ume ci di Afrika ti ma Afrika ko chokinja wi ko nkawe ngiri kayilan ka pandu chaki njabrung ndapriyaring ngwam nyanka ja benul rek bina firar bum tef ba uchim tef ba rek ja mayil piyandarano chakinje ma bababu ngupuri pu fetiti bababu wa uchaki ja kanam kom bi uchak bababu nambung wolwim fiaru bara mag susa bara nantoy sang ni nantoy john ma chu chiting ka korom kul kato yekam fok njaga tip ka sint e was kak ni kan teklu was ka tabanta ha chu kai nan debati bofata ci programme njabli ngun wite barek mun ka wantu lin nyang kwem kawe krui. Ke water spring tibi chibi achim bichi njab ling chitwe nyana lole. Da jungu tipni kan tekluas njaka wite da bara. Da baramak bing wite vink ka korabukul alilam unda lilam mak unda mebut nenda lilan tiuchiting rek unda kawan tuling ngunumar ngi ndakangi pruin watasti prim tibi chibi achibi chinjablinga chi ngetab ningwant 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 nikwas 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 2 3 3 3 888 2 3 3 3 8 nya kaprim di umdi uchaka kiyang krumben wel nenja yilam bingi binki yeni njari bababu kom kuchinjanja ungichak ne ni wewingi juku nti kayang kuchak bingi yang bingi ngichak nja wewingi juku wewe chundi pijuka ninja nanto esang ka korab wini John ka indi tijina kun kana watu chiting potibichi kom ti prim ti susando la punka watna tibichi rek ne nja ngilan yeni nja bingi yang bingi bichi ngepenirul rek lentuende wewingi jukwa ti kayanki ye ninja kom uchak uchu yang bewol wew jukwa baramak John uchimte ti susah natan tungkrek Gambia Guinea Bissau wala ngechak Afrika ngepuri putepan yenja ketepan yenja chitne nyaka tep nat ripa babu nyaka jokul ko ngal Gambia puri nat kom nasi Rwanda bina jono nya Paul Kagame kuma Afrika ngaka ko ngfiri bilentu pur putepan Afrika bro chit penat ripa babu ko jo nyaka nyanu njam diokul ko ngfiri achi pur puciji miki meke bu ci jumme tengi ci jokul la metu Gambe ni ba metu Guinea Bissau bukol ngi bukol be ki nga ka ko mu ci nyaka jokam bukol to kotu lole bu ka puri pol ba nya papi ba nya ungru nyaku tepurum wa ci pur nat nyaka ne nyaka tepang ci ne nyaka tepang Amerika nyaka jokul koy ba nyanga lu ncamu yo nyanga lu ko mu don ka binya di ka puri tepandu caka bro u ci mta binya bu ko wolore wa ka koy bi gumme ka fetul bi jogo wulum bab ka tanu pucar ha chuwol kiten Zambia achiri problem pu monta pon telegi bu purit pulugi tetokul te tep tew chako tep tewro bu ko jo ci mulukat koy ka tuor koy tuo usakini so kutu kon monta to Gambia si Guinea Bissau nga purit tepet yenyi wol kama babu burot ngal pu berti andes Guinea Bissau Guinea Bissau ci chako mey bab. America ngicak nga baba ngo Africa ka hon America nam dina nam rong ngicak baba ci undo Africa wol ka na nam dina nam rong so kana njok ma Africa ka Gambia Guinea Bissau nga puri tepan yenya nga puri tepan utona comme mi jaforen koy nga joku nawiri kayanku chaka kayanku chaka ci koy may nga kap jokrol mak mak te man fiya nga jokrol waye bu joku nyarol nga jok nga ci rib fi koy nga jokrol o cim tembi ba babron ci rib para ni nja bi nga ci bir para legi a patler ma babro ci tiru yemb ko li Africa wol bo sienya woli ba ci ba fet ko win na sienan tefe ba tef ka tefar beno ka tefar ka tolli waade ka tefar ba ñaan na tef ba nu fi ba ñaano bala no bi ka jo man dokoy man dokoy man dokoy na tef bari na ba babro ci bon ripa para non tukon mono dik ngato bu jukna nyaka me ingri ba ron ci rip ronja undong ba fat niwkol ngi yetat niwkol bu ci ba baba ngi ci ba jinal wa ci yetu biye tef a yetu ma jakku na biye tef wala yetu na jinal akapa mene ba yetinji ba cintinji ba ñaañi kawnan tefti ba ñaañi kawnan cing ngapa tendi ko mon tan ko purit bu teban bu du jaak bur waye cim jak nato ngri ngatonji benjeri o chakri ka purit ya bro bara nan toy sang nan toy jon bama ye parubam nyam ngal picina sia ma muim picina sia ne ka koroma ba ingrisa it takes a lot te uchak norar bala ubi uyank bewala ne mitinu un tablank piyank no chak kanyanka war kunor ne ka kamana ka kunor binga kambing teng yank iye ninjeri inyamba babu comme Guinea Bissau chung an example bien que bemb ko di kanyamba babu dingwanu ntaje nga bak ni kanyangam parngi America Cabral chuna sina chakrol wewe Guinea Bissau joku ti biba pambing di ujuatia parce que ba kamambala bu yanku chak umdi jokandumbo ko lessons learned. Alright, affaire ne nyana ci ki ci mundu ana kamandar bako akako kai na kamu muton so ko tulun na kamu muton a cikka kuran ka me ka cini nul ten na chat woli ba nya fiyaru ne wol kampu ciri bat ba jinal na ko me aparu mal chu kom di Guinea Bissau ba yanke be be ko tatande ja wine di pipisi titi putuku waru o kama jo kai su kama kudeta ka ci yankere ba maturum pujaka butijna si na me achiri pro force ko tambanar ma kapna ni ko uchak bu ya bu na wulji ka jo ne kappe tambanar mak kappe moblar to loli parce que Guinea Bissau achi uchak me buka uka te nin jon man fiarna lon achiri ligne hello hello okay namuntu man fiara tap wa ci ba ci mbos pa mepe balura ci rotiya ma kuwe ne mband ngal ka band dine kuwe mkaju kongo kongdul ngaka mlele ngo kongo tiyango mlenga remgule na kuwe ne ci Africa ci ba continue pa jaw ba lemp ba be pare buka jakka ka wapon ba babu buka ka wel buka be ke wele press warata be buka ka ka ba mani wol juice ka ba mani wol drinks ka panani buka wapin jari ka yabru lerwi chu a chu leru chaku me ka makina kap lemp na uchak yinkiri ba wol chu mpuja kombanya kang makina ba panandi ko lu pati ko banyan juk ba ka wejet ka priput sa buka lemp uchak parce que jim gaw nan to em panandi kata nan lona kapuchina me pripu mandari kata kamanda ko yinka na babu pon jagi yanka na kata jaka pripu sanda kata te ka wisanda kata nkapron ka wejet wik me wisanda kata kamanda ko chu nkapulu pati uchaki kol mol bokole kol kutu kutas to kota meeting makana ka lempa ko ba nyaka jaarun ko rotiya ka yaba puna newol to ka wuji sawlo pek kabloro diga jaare pu jaka am dinga wolo chak na babu no ka ba mandari wol ka ka newol ni wa faru press pa me bor pinyat ka tunja jaku pek ranji mak so man fiar ne konja kay pu jukru kam ja kamonk wara konja kay pu ronk ka juk mak ba tem ja ukami ba kamarin ja onk takal chunja pu ronk wanti ba jaka mene balon tu bis bu ko pam ja pu chibi ja chibi ngtande so a chibutu o ko me kapchiri nja pur nja but lemp mak tamba nar mak pa lemp par but ba boki nja fa pur ba bande but buka jakuma lere bi ba tem ja yanko chak ba sinja but bama mbutu chak kwene babu kunjabu kumbutu fambu kakabu trip ko bukaru pur kwene uchaka pur fiabu bara mak John Susanti ko tis rek balanja kiari ka korob ko kan tekluas barang John irimuyan ayandarde bëgga comme tari yendi ciugu mba ñambi mam fiar nga kanalo ndi uleñ hallo hello hallo bulomo bulono ulef akuruni tum kijawum. Buram. Bulon ulef kuruni tumaki jaum. Hello, Buram. Hello? Ulef. Ulef ayis kuruni tumaki jaum. Ah, njika jako Omar Gomis. Okay, Omar unda ulumbosi bichi manjaku wem county bichi undi chibink. Waaw ci bi man tabax tere léegi léegi an gis no ciwi ak lili mak. Okay. Weka nu lilu. Ko lo dabatu jaba jaku. Asi woro baste mun ne wol ba kuma kurit bi Gambia ti. Ap TCP ko Gambia don ci chaka ba jaku. Udon ci woro chak ba temu woro baro to ba do ci woro bi tap ci gineti. U chaka bi ci wucu. Aduka ci Gambia du kom don te ren mini bi len tudu ba temu ko du pablu bi len tudu. Petit bande bi dem ko tiis. Bu chaka bande bu todul. Ko ba ñaan tarder. Waaye léegi ñaata léegi ba ñaata ko pour su ko ci léegi du mundu léegi. Tàngoor tokkoru ba baabu ba njaaku ba kurle pour ñu yéen ko léegi a njila ma ti ko ti. Léegi a banda pour ñaaw ñaan léegi que mais yetu ñaaw ñaan naka la place yetu ku jaka tenkler jaka mobile jaka tika muti ko lola. Jaka pour su yandaar. Te wuli wi nu anduka nan njila ma léegi ti bu ba njaaku léegi wi ni léegi ba njaaku léegi kata ngal tuddi ko fet. Wang alili mak te man te ñaan programme bi ku yette ka rum ndo kurari ne wote sa bara tenkun ko ka rum jakar bara nan toy umar onda teo banyaku jombu ka janna njakuri ka ful te nan njaku kate ruko fed petis kate chi petis bingrom bunga ja kate chi titing buk natu incintani nja bakati titinjaku moy natu ngal nyankaru ka tepu ka kora nan toy te Mongolia ku wite ki moyati balanja ka chiribi chirek njaka tepni kan tekluas ka twami jaka wite tibichi darui mak manjaku darui achibi chinjabling chitibichi John Baso Susano John Isang achibi chinjabling darui gitepni kan tekluas njaka wite nan debati bofat. Madrugada ina rompi sereno, baba kopoti pasula kanje kubajiki. Asin kitare walto kita kirsi, ipusita tiral ibai bindil. Paminjor no pode sobreviver. É mamá obrigado. Mamá não sonho, ururi anta oja una bisquinha. Mamá não sonho, ururi anta oja una joa. Sufri, mamá não sonho. Nyamame iminjer sofredor, ela também iminjer de valor. Mas ina chiga dia que na limpo lágrima, esse investimento tudo que na faz pra mi mamá. Um dia na chiga que Deus me ajuda, buna para sofrer de uma vez mamá. Padi ku padi nka pudi pagawe, o queria me ter a buna ajuda so. Cada dia abe minjer de bom coração, mamá, mamá. Da baramak bing wite bing ka koraw kul bichi ya lil abanyan chiri prui ka koraw kul ling bijom ko rui bling uling kam mob achi bi chinja bling ngunu mar ngungung ka koraw kul 2333888 nangali prui ni wat sprim tibichi ndurui achi bi chinja bling chit bichi nyana lo nanto mangal pija nantoyu ukata susa. Ani nuende. Barang nga ciri ka jipa nan ka yanku chak ang peprag na wala di Guinea Bissau legi mangal ja puiteri u chak nja un ciwi Gambia janja ka yanku no chak nja ka kata piba no yanku chak nja legi mangal pume di manjaku natar manjaku wechum punatuku di pici nas unda kanaro. Okay, man fair nalona ciri uling. Hello. Hello. Okay, naman tutup Susan. Tomon ye paru. Mangal pume manjaku ne bofri ba nyamb ki meoki bi ngal pici pisi nasi o cibutu ba bofat we ka mo njaku ngalata pici nasi. Citinji ni ke paru ngal pie paru we ka ne njam mut ne nalon tefin ka ja ngal pici nasi. All right, ma fiar ne manjaku John tendi nan fiar na lona chiriuling. Hello. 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 Aha, Brumo, ule fa ko. Hello, Kaira ko. Kaira dorong, ibe nyaadi. Sumole. Ibe bijang, kornanante. Alla programme be diarinde de. Ah, abarka bake na programme lo mbele tamu. Yo, ntamu ya bo jonne to mandinari. Ah, inumbara bake, inumbara. Mbenna friends manjako be sola. Okay. Veronica Silva. Abe Jambanjel. Okay. Ali Duminga. Okay. Abarka bake time ole laftan jamfala do mandin dorong fonga nyoso. Okay, Susa mdochiri pie par manjona lo nuniti nanto John umaweka manjaku gruko fet. Me manjaku bro tiji uweja tulo no mero chiri punora ninja maka mantis be pare boku burkaja kuma abuku cha kom like bokul bechit ba buku cha kwine ucha ku bling ja bokol bling ja kaloku rasa ja ko irimi kaj para na ichi ituwa but uchak kan inoram bana lo nyan in kake nora ninja bo so welkana wara mak nya manjaku jaka jawi jaka matiririm ti tuati ti watana na ti jaka tubut pichi nya pur jaka pur tiya bot parce que bulere bandum watarun kes chunka lokurasa jaka watar bulingo kesu muntaw ko jaka watar bulingo kesu muntaw a wara butu njap ma ci butu burum pa but jaku lente but ko ka parna ucha parce que ucha gambe ci wi ci njab ling nanto sangti ka tombu ci rek ya ka wota sri koy jon jong o cimte legi manjaku kete ngal piccili legi manjaku ciri piccili legi uleru chak manjaku rot ka cili waye legi manjaku rot ka ciri piccili to bandi University of the Gambia kitengru manjaku be ki megi ciri political science loni others manja jeg ni na je kanjol man ciri political ne ne mangalam ci nasi kanjol dedet citnem juk political ci nasi aci pour comme bi John Jabong ke tef but di meti buka jukanani ri mu cimte ni National Assembly abuk manjaku citrol di bojo mu ket sang luo mu manjaku citrol ma koy mangal pie parol manjaku ritum ka chili on we bang jangir manjaku cirti pi chili bu ci bu jukre waye bu ci roboro lo manjaku rum nari bajuka mtepri ko le bu kongo kondol bu rum nari bajuka waye ka lem ngluwa manjaku citrol kite mana weka indi ka joko politik di university we manjaku leru chak bulalo brolal luwa kaja na ko ko jol tepanula tena joni ketep manjaku rolalo luwa wuli barondo ni gameti mam fiat tenin nanto sang halo nalo na chiri ligne halo halo. Comme ben donc ciri pije manjako lalo luwa waye legi a ciri puponi legi ande supatu tisiki be cibi ngripu buke legi pour ka ciri prona legi pour puine bi ciri neji ri kay des ngo comme bi jon jom jon ko mangal bi cinasi ngwanu kabi jona pour pinata pisine ngal ngal bi cinasi man ciru fet mom pam ngal bi cinasi okay so ciwol manjaku legi buruka ciri pujuki legi pour puine buka neji buti bujom kuyet sang luwa ka buka cibutrol pisang minister ninglo ngro ka bawant ba bete banci ki minister legi James ko na cirol ko mun legi na ciri ligne halo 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 namantu mam fiar namantu tap yo comme en jabung rek mambuk manjaku legi buruka ciri ciri leru cak buruka cili ko aci pour bi jama kabalo wa ngo jot kabalo mu ciri bi ko teng juk wa teng ciri university njak juk political science bling ci katombi ci Susan ci katombi ci rek kulera batu ci tinka bakalon ko ba. Comme bi nda tebonk rek kabu kama jaku nda njaka chili ngi yanku chak te ngi jok ngi me umri njaka paranando pour njaka yabrong ngi chit lënk ngi njebu kabu kum linga nyan chit na tongti i bati nja jong njaka tiji ngi penani ngi fa kom tanana ndi bati nja njaka te pandu bati i bati nja njaka moblari nyandek nan to nda bara nan to John mambarano nan Susan mambarano nan to Sam mambarani man jaku bling binda chiwindi petenun bling ma me koy ndi nyaka bling ni inga tefing njaka taga sar brembi kon peka kaw fosa nda jungu chiba lole njaka chili njaka mea primi njab linga china ti nchintani nja chiti titinga bokna tu titi njaka chatna tu mambarani ni teka nam karwot achia yetin John Bass ni John Mendy ni Susan ni Sang da baran teka nam karwot da baran.